Yơh tui yơh dih, ơ Ơi Adai. Hơget anai, ơ Adai, hơget anai. Mi dơ̆ng asar hơjan anai dih. Yơh tui yơh dih, ơ Ơi Adai. Ơ čŏk kai tui yơh dih. Yơh tui yơh dih, ơ Ơi Adai. Đưm hlâo ta čai ča pô čan. Đưm hlâo lĕ ta ya sa pô kĕt. Ơ tơhrai anai yơh ta. Yơh tui dơ̆ng anai, ơ Ơi Adai. Mơi ră lơ̆m kơ ƀu thâo hlâo. Tŭt ƀar tŭt sang hră ñu mơguah. Hlăk 4 mông 20, 30. Đu mông. Ƀar či mông. hăm hră. Tit tut, tit tut, tit tut, tit tut. Glaĭ anai, glaĭ ba nao pơ sang hră dih. Ñu mŭt sang hră ñu kơ glaĭ wă. Kruang dih lu la dih. Tơpăt mơguah anai, yă. Pă ană ƀơ̆ng ană Simôn, ană sang hră ñu anai, glan ană sang hră ñu anai. Glan anŭn anai, phak anai anai. Happy Meal. Čơ ñu hơi, kăt ñu hơi, đuaĭ yơh, glan anŭn. Anai ñu čang ƀơ̆ng anai nanao đôč. Ih lăng Happy Meal hă. Happy Meal, yă, Happy Meal. Anai glan, ană čơt ƀơ̆ng anai. Happy Meal anai. Čơđai ƀơ̆ng, čơđai hrăm hră. Anai kâo kuai pơ anih. Tơ ră glan anai, glan anai, glan rai ƀuôn môt dih. Anai kơ ih tŏ pơ ră parking anai. Anai tơ̆ng wang kâo đĭ anai, pơ sang hră, pơ anăp sang hră anai. Kơ tơ anai, tơ čih čơk anai. Tơ ƀuôn amĭ Thê dih. Pơ lĕ, Thê đa glaĭ anai, kah anai. Tơ ră, ƀuôn Thê ră. Tơ tăt anai. Kâo kuai anai. Glaĭ anai pơ sang tơtŭt, sang hră tơtŭt yơh. Apa, yua ngŏ anai đĭ tơ̆ng wang lĕ. Tơ̆ng wang anai. Apa, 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 apa. Sua. Anăm đĭ tơ̆ng kah ngăn kah thâo. Anai ia mơñum anai. Tĕt ia mơñum yơh. Ƀai anai tĕt ñu anŭn. Ngŏ dih.